Khawvela hin hmangaina leia pieng kan ni a, hmangaina leia seilien kan ni a, hmangaina leiin kan hlimin kan lawm a, hmangaina leia na kan ni bawk hlak a, hmangaina leiin kan ṭap hlak bawk a nih. Hmangaina leiin tu hriet lovin lungril hi an rum vawng vawng hlak bawk a. Hmangaina hi a ropui a, a ṭhen ta dingin innuina, a ṭhen ta dingin vangduoi bik riva inngaina dam. Hmangaina leia i ta dinga tuortu chu hlutsak hle la. Chuong ang baka lunghlu chu khawvela hin um chuong naw nih. Hmangaitu chun kan ṭhat nawna a hriet chun siem ṭhat a tum a. Hmangaitua inhril ve si, kan ṭhat nawnahai zawngtu a um a. Ama chun hnungtieng mi a dem zui nawk hlak. Hmangaitu chun i ṭhat nawna le i suolna mi ṭawngbaua inthokin a lo hriet rawn po le, hmangaitu an tlat leiin hmangai zing a ti che a, hmangai zuol pei a ti che. Ka hmangai che tia thu inba rak rak hi inhmangaina suklangtu a ni kher naw a. Hmangaitu indik chun hril naw sien khawm i ṭhang lova nun hmang chu harsa ti ngei hlak a tih. Mani chan tawk hmangaina hin tuorsel khawm a ngai awm de aw. Vangneina le vangduoina kara leng ei ni meu si a. Ieng po khawm ni raw se. Rama parte khawm enkawltu um lovin an ṭhang lien a, a par thei chun ieng leiin am i par ve thei nawna san ding? Tumruna hi a poimaw a. I par suok remti chetu kuoma chun khawsa la, hmangaitu kuoma um tina a nih. Mihai hmu theia mawi dingin bei rawh le. Nuhmei pasal thila hmangaina zung kei fawm hmangaina chu ṭi la. Pathien hmangaina ṭhang nawna hrim hrim chu ṭi bawk la. Khawvela mihriemhai hi hlemtu chau an nih ti i lungrilin hre zing bawk la. Kawppui ding chun Pathien neitu baka hlu khawvel an um nawh. I dit zawng thlang el naw la. Mi ṭha, mi felna zawng khawm an ṭha chuong kher si naw a. Mi piengthar indik tak baka hlu khawvela hin an um chuong nawh. Hi hi hre zing rawh aw. Nangma siemtu che Pathien chu innghil ngai naw la. Ama chu i lungrila lal taka sie zing hlak la aw. Hi khawvelin i nu le pa baka hmangaitu che, hmangaitu indik an um naw ti theinghil ngai naw la aw.